Mama wey e good, e don good. Mama wey e bad, e don bad. My people, come, come, make I yarn una tori. Sweet Queen May, wey e dey very, very responsible and e like to take good care of im own children. E like to know their well-being. E no be person say e carry work for head come forget about im own children o. Queen May, she is so, so good in all ways. Taking care of the home, she be number one. Taking care of her kids, she be number one. She no dey here based on say, "Oh, I wan work money for the children," make e come neglect the absence of the children. Wherever Queen May dey, her eyes dey on her children. A lot of people come dey ask how that one dey take possible now. If Queen May dey UK today, she know wetin dey happen for inside her home. If Queen May sef no even dey for house, she go for work, she go know say this kind thing, this kind thing, e dey happen for inside the house. So na person wey e care be that. Imagine say your eye dey work, one of the other eye, e come dey for inside your house. You go really know say, ah, things dey subobo, things dey happen. You begin dey guide your children, "No do this, no do that," but our Queen May does it. My amazing people, this one wey Queen May do so na superstar. This is super amazing. As I see this one, I was so glad to see it. E sweet me for my body. Say Queen May can just be like this. Ha! This woman na mother. Na great mother for everything. Queen May see TZ camera, una dey see am for there. Una dey see how this woman take dey super responsible, taking care of her kids. No matter the yamayama, she dey gallant, dey take care of her kids. She no wan hear say na so dem say, dem say do this so. Or one person, no children, that when you leave children, you come hear this one go give the other one woto woto. The other one go give the other person woto woto. But Queen May want to be on ground, as if say she follow dem dey for inside the house. Just imagine, she wants to be their all and all. Ah, Queen May is really doing her best. This is super excited. She dey do the responsibility of a papa, mama. In fact, she dey do all. Na im make I talk am say, this woman wey una dey see like this so, na strong woman o. Very, very strong. Ha ah! See how much she love and cares for her children. She want to know their in and out, what is happening in the house. She want to know how safe they are, how everything take dey. Omo, who have not learned from this woman one or two things? Ah, I no know where you want for learn o. Never learn something very tangible, reasonable for Queen May. Where you want for learn like this, I no come know. Una dey see am. Abeg, who is questioning her capability? Who be that person as a mother? People think that Queen May is soft and just laugh because a soft woman can survive everything she did. She is a warrior. Una dey see am. Queen May, she is a warrior, super warrior. Ha! Na wow. Ishuko. Ah ah. I like wetin I dey see. This one sweet o, and e shook o. I like all this thing. Queen May no be person wey e go keep e pikin for one corner, dey look am for far, or she come cherish her own, maybe cherish business or cherish yamayama thing for her children. She no trade her children with business. So Queen May no trade her children with yamalistic thing. She dey gallant, ever ready, ever smart for the children. What a lovely mother. What a godly mother. God take bless these wonderful children. A good mother always protects their children. Queen May is wise, intelligent, get brain, she get sense. Na im be who our beautiful Queen May be. If you never know her, abeg know her. This woman too get brain o. She sabi everything. E gallant for her side. See wetin we dey talk now. Queen May, you are such a fantastic mother. Super, super excited of you. A learn well behaved queen. I can even understand how he managed to stay with all those crocodiles. How he managed to stay with them. Because this woman, her intelligence is in her IQ. Una dey see am. She is too much. This is super, super amazing and super, super lovely. If una no know, make una know. Over lovely, na im dey lovely. E shook o. E shook abi e no shook? This one shook. Ah. Una dey see wetin I dey see. Na wow. They say nothing wey person no go see o. Queen May, na you just dey do this one. Queen May, tell me why the children will not be proud of their mother. Just tell me. They are proud of their mother. In fact, who no wan like to get person like Queen May? Who be the person? Say, I no wan like to get person like this queen. The children are super, super proud of her. They like how their mama take dey carry them. Ha! E no wan let one thing like this touch them. She is always with them. She dey with them, galanty, galanty. Dey follow them, bumper to bumper, back to back. E shook abi? No be small thing o. Queen May, we are super, super excited of how you dey run these children, of how you take dey guide them, how you take dey do everything for the children. May Baba God continue to dey bless our Queen May back to back. Everything wey she do and anything wey she dey lay hand dey do. Ah, it has not been easy, but God has been with our Queen May. God don dey there gidigba. He stand gidigba for the queen. Queen May wey e sabi. Queen May wey e know what to do at the right time. Na im make am I talk say better person na better person. Nyamalistic person na also nyamalistic person. But Queen May na better being. Better being na im Queen May be. I love our beautiful and super amazing queen. Baba God continue to dey bless you back to back, front to front. For anything wey you put your hand, e go dey better for the queen. Una no see am? Una no dey see wetin I dey see like this? This is super.